Чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ художникӗ Алексей Кокель ҫуралнӑранпа кӑҫал 140 ҫул ҫитрӗ. Ҫакна халалласа ун тӑван ялӗнче, Патӑрьел районӗнчи Турханта чылай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Хальхинче акӑ сумлӑ ӳнерҫе асӑнса унта палӑк уҫрӗҫ. 740 ытла ҫын пурӑнакан Турхан ялӗ тӗнчипех палӑрнӑ Кокельсен мухтавлӑ ятне типтерлӗн упрать. Алексей Афанасьевич иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ӗҫлесе пурӑннӑ ҫуртра нумай пулмасть юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн музей уҫӑлчӗ. Ун ҫумӗнче вара халӗ палӑк ҫӗкленчӗ. Ӑна ҫак районтах ҫуралса ӳснӗ Лев Кураков академик пулӑшнипе тунӑ. Бюста Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Николай Кондрашкин скульптор калӑпланӑ. Эпир хамӑр тӑвансем пӗтӗм фотокарточкӑне пӑхса тухрӑмӑр, автопортречӗсене пӑхса тухрӑмӑр. Вара килӗшрӗмӗр. Кондрашкин сӑнарне питӗ лайӑх тупнӑ. Ҫакӑн пек возрастра вӑл юлашки хут яла килнӗ. Ял халӑхӗ ӑна ҫав сӑнарне астуса юлнӑ. Вӑл пӑхса тӑрать чиркӳ ҫине унтан, ҫавӑнта кӗтесре унччен шкул пулнӑ ӗлӗк-авал, шкула пӑхса тӑнӑ пек. Калас пулать, ял халӑхӗшӗн, тӑвансемшӗн те Ку ҫав тери вӑйлӑ момент пулчӗ. Тата каласшӑн, Лев Пантелеймонович кӑна веҫех хӑйӗн укҫипе тунӑскер, пӗтӗм тӑвансенчен, Алексей Афанасьевич тӑванӗсенчен ӑна питӗ тав тӑвас килет. Уява пухӑннисене Лев Кураковпа пӗрлех Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов саламларӗ. Кокельпа мӑнаҫланса хӑй те Ҫӗмӗрле районӗнчи Турхан ялӗнче ҫуралса ӳснине каларӗ. Халӗ вара Шупашкарта паллӑ художник ячӗпе хисепленекен урамра пурӑннине пӗлтерчӗ. Сумлӑ ентешсене сума суса ҫакӑн пек палӑксем вырнаҫтарни пархатарлӑ ӗҫ пулнине палӑртрӗ. Ҫакӑ уйрӑмах ҫитӗнекен ӑрушӑн ырӑ тӗслӗх. Питӗ килӗшет палӑк, тӗлӗнмелле. Ял халӑхӗ питӗ савӑннӑ. Малалла та пирӗн Турхан ялӗнче ҫакӑн пек паллӑ ҫынсен палӑкӗсем уҫӑлсах пытӑрччӗҫ. Кокель палӑкне уҫнӑ хыҫҫӑн уяв ялти культура ҫуртне куҫрӗ. Пирӗн чӑнах та питӗ пысӑк уяв. Тӗлӗнмелле пархатарлӑ уяв. Чуна савӑнтаракан уяв. Чунтан-вартан, пӗтӗм кӑмӑлтан хисеплекен паллӑ художник ячӗпе, Алексей Афанасьевич Кокель ячӗпе памятник уҫрӑмӑр. Пухӑннисем Алексей Афанасьевичӑн пултарулӑхне аса илчӗҫ. Иван Яковлев уҫнӑ Чӗмпӗр чӑваш шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл Питӗрти ӳнер академийӗнче пӗлӳ илсе Харьковра пулас художниксене хатӗрленӗ. Ӳнер ӑсталӑхӗнче ҫӗршывӗпех палӑрнӑ маҫтӑр паян та ял ачисене ҫунат хушать. Ачасем пирӗн ҫак илемлӗх шкулӗнче вӗренсе кӑна мар, Кокель ӗҫӗсемпе паллашса пурнӑҫӗсене малалла хӑйсен ирӗкӗпе, хӑйсен тивӗҫӗпе, хӑйсен тӗллевӗпе туса пыни мана питӗ килӗшет. Манӑн хӗрача университетра дизайнерсен факультетӗнче вӗренсе тухрӗ, халь Мускавра иконсем реставрировать тӑвать. Лев Кураков вара ырӑ ӗҫпе хавхаланса ҫитес вӑхӑтра Шупашкарта та паллӑ ҫынсене сума суса ҫакӑн евӗр палӑксем лартас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Чугаров.